Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ningkan 11 arta a-osopi aphan inut Longki Phangcho pu amonit kacholangrem. Pirthe along monit hijan angbong kachelang un-e non akai monit atum koson mathaji. Karbi Anglong atok ano school kemesen kave pen ajok ta penang an lo kacharli kebidun amen pen osomar atum kanahok dopik tanglo. Lasonsi inut Longki Phangcho pu amonit school padun nang pu amen pen a-osopi api apo atum along pen pondetsi ahem chobiponlo. Bonta alangli a-ot kahenodak ajok kapacharli pathekji kalisi otlangno asaisi alangli choklem thuronglo. Lasi lapuson amonit aphan ahokpet akangsai pipon nangji kalite akai isi jail beng nangji pusi pherangke atum karju ahut a-osopi api apo atum pen sodak choningripon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Angton alam chinidun an ke nesu nangkachethan ke, nephan nangkepon kecheng arni pen gari arlo pen nepi neri nangpachephlok toi chephlok noi pulo. Ha hem lelo aju an kelak ta neme kejang along ta lasi nang-utpat det. Ne niti abang ke lo chelang amoi ta nangtoi kali ante, lang chingroi ra sang amoi pu nangtoilo. Lang chingroi pen kesang amlongsi niti han an etun aphisi nephan ke lason nangtipu abang nangkeklem pu nangkethanlo. Anke ako ason thakthak, lason thakthak lo, anke ako nangpi han nangkethandet bo pu ta. Thandet te nangphan thu ke, nangning nangthin, nangphek nanglip lorpo, nangpip luji pu. Amat jadu han ta chethan ahere si la-an angbong ta lapu an a-ok sujur ap ta lapusi do nangbomlo jok kedam abang ave, itum an dam thekthedetlo. Non lapu nangchethanlo lason lason pu abang ke jok han thanri pu amat ne ke non abang ke un-edetlo. Amat ne abang ke Tisso Gaonbura hem pen hansi hem chethan namdetlo. Anpar agom longloklo nephan nangtheng arelo pa pu. Anpar ke halatum abang ta batu bomlo un-edetlo. Anke nangtum arong arleng hapu nangkele do chichini pulote hadak si nangdamot hadak pu. Amat lang ke latum ke arnam si ne ke nangkethon nunkoklo pu la-an angbong. Aningkan ta kepleng thupo chiklo jon sirkep angbong an ta puloksi oinai pen loksi susu kedun nang. School kedun pen pule non la langson klemrong. Lasi ne ke school ta dunlong, dunlongle pupe, o school dunlong, school dun pen nang ali ta lasonlo. Aniti abang avelo te, niti abang do ahut abang ke ajat ta nangpi kam nangtoi chot pu ne nangchethan. Neliphan ke kedo adim chinidun lorle jok ta nangthan abang avelang, hadak si do pu ta nangthan abang ave. Pusi kedam pu nangthan abang ave, adung hansi hem pu dak arju ta tuvi pen lo kedam pusi nangthan. Netum direct dak Dongka si kedamlo. Hospital kepon pen abang nangkarju pen amat netum direct Dongka pasi pidet. La nangpu mane ne tori pu. Neli ke nang ingsai pining. Bosote kopi apotsi nangkangsai pining mane alamthe ke a-oso penan kedo arta ta kalilang si alang cholangremdet apot, neso ne akai borbardet apot alang ta akai dak jail do nangpo. Phasi ta kepi thu nei. Neso aphan chot chelo mo anu kaprek kan ta lasonsi keklempo la. Nening kachesik. Ne chephodun ave. Piso non akim pen abang ke bihek pen ta rong isi rup isi ama aning mesen. Jibon kaita mesen chingnek soi ingni soi chi chedam phun chevang phun rong isi pu amat laso alangphan chokha ajoine apiso aphan chokha ajoine si ne kebidun. Hala Longki Phangcho aphan akha le ne kebidun kali. Neke rat lo jalo latum abang nangbor-i pinon nangri pinon jat pen sita nangri pinon. La neso aphan si kachelang ko-an ma tangka kakhoros, ko-an pharo isi ma sakem ma ke-ik lahai ak ta nangchipi nangpo, kheti poron pu a-system si dam-ikji pu. Penan de chopivek kali sita neli so aphan repdet apot neli lapusi kepudam pu. Alang rep boplo pukok pu neli. Dak nangkethondun ke anu kaprek nangkethondun an ta dak ne hem chilotpo pu anset si ba nangchethondunlo apot rep boplo. Pen mesen thithe pulote akai along ke alangli paborbadetlo. Apot nahok pen seta longlo, nangkiripi nanit pen tovar pen chetongloklo pulote nangli kadokave asar atum aphan ta choningri non, nangripi non, anpar la ne ko-an masi kachelang hiki 100, 1000 le ik seta lata nangchitu non, lapen ke neso akai along tangka poisa alam pen kedanglok alongle phelang seta nangchipi nangpo. Matijong niphai 13 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency apharman Balijuri pathu aklam along Unity, Victory and Prosperity Rally kepadopon. Bangso amei along Socheng Dhenta local MAC mate EM Kache Rongpipi ahin pensi mei charipon. Bangso amei along aluhi sarpo manapeng pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen chetongdun lapen MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EM Surya Rongphar, EM Amarsing Tisso, EM Richard Tokbi, MAC Johnny Timung, MAC Rina Terangpi, kedo-an EM, MACs, Board Chairman lapen BJP asong aphan kekroi arat atum chetongdun. Bangso amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke Socheng Dhenta arat apharman non kacharibom BJP asorkar pen kachingthur asai setame klembomlo lapen kachingthur asai kele nelang adim an setame pali damlappo pusi CEM pen lamthe jaipon. Bonta rat pen chethan sai alamthe ke non nangkeleji MP election ke derdelo. Bonta along tin Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei along non kikhibom MP Horen Sing Bey ilong natta kachelangdun theklongle puta ke-ongdung arat atum pen chethanpon. Karbi আংলঙৰ কথা ভালকৈ নাজানে। ইয়াত আপোনালোকে জানে যে নেশ্যনেল হাইৱে সেইটো কাজিৰঙা অহা ৰাস্তাত, সেইটো বহুত বছৰ হৈছে, 5 বছৰমান হৈছে এতিয়ালৈকে। এতিয়াহে লাহে লাহে কামবিলাক সম্পূৰ্ণ হৈছে। আমাৰতো এটা বছৰৰ ভিতৰতে কাৰ্বি আংলং কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ প্ৰায় 80%ৰ কামটো সম্পূৰ্ণ হৈছে। ছেকশ্যন 2 আৰু 3টো উদ্বোধন কৰিলে, ছেকশ্যন 2 আৰু 3, সেইটো আমাৰ নীতিন গাডকাৰী ডাঙৰীয়া গুৱাহাটীৰ পৰা তেখেতে উদ্বোধন কৰা হৈ গ'ল। গতিকে ৰাইজে যিবিলাকৰ পাবলগীয়া টকা আছে, সেই গোটেইখিনি ৰাইজে পাইছে। এতিয়া কেছ এজন দুজন সংগঠন, যিবিলাকৰ সংগঠনে তেওঁলোকে কোনো জড়িত নাই, কি যে তাৰ মানে মাটি লগত তাত পতাই নাই। আজি তাৰিখলৈকে মোৰ তাত কোনো ব্যক্তিয়ে মোৰ তালৈকে সেই ফ'ৰ লাইনৰ মাটি মোৰ তালৈকে কমপ্লেইন কৰা অহাই নাই। যিবিলাকৰ মাটি মালিক, যিবিলাকৰ মাটি তাত আছে সেই ফ'ৰ লাইনত, তেওঁলোকৰ আজি তাৰিখলৈকে মোৰ লগত কোনো কমপ্লেইন অহা নাই, কোনো মেমৰেণ্ডাম নাই। কিন্তু ওপৰে ওপৰে যিবিলাকৰ দল সংগঠন বুলি নিজকে পৰিচয় দিয়া সেইবিলাকৰ ব্যক্তি বা RTI, তেওঁলোকেহে সেইবিলাকৰ কথা ওলাইছে। কিন্তু কোনো অসুবিধা নোহোৱাকৈ আজি আপোনালোকে চাইছে, দেখিছে আপোনালোকে ৰাস্তাবিলাকো ভাল হৈছে নে নাই, গোটেইখিনি কাম। গতিকে এইটো সম্পূৰ্ণ মনোসজা কথা আৰু এইটো ৰাজনীতিক ষড়যন্ত্ৰ। Non kacharibom asorkar aphan Tadu Tissopi ahin pen kerap kachohang lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Jamin Terang arong amekar Karli Tangko Pasing Terang achor Tadu Tissopi ahin pen kerap kachohang monit akai along akesung nei kopilo pulote imek kave imek kachecharche ta isi thedung akesung sonsi Tadu Tissopi alangli amek kachecharche pining pen ningkan 20 soselo pusi chethan. Hem kecho kejunji aphan anta matha sungpik, nangripi abang ave, nangvanpi abang ave. Lasi non kacharibom BJP asorkar penta thang akerap ta longle pinlang lapen rong malom kethe keding atum ta thangta klempi pelang lapen PMAY-G ahemso puta longdunde pinlang pusi pherangke athengno nangchethandun. Lapen non kangsam apor nangle-et sitame kachi-um api haihui sitame kemesen ave, kangsam iduk kedo chetherak meme anpinlo. Cho-akhaji puta athai avelo, lasi non kacharibom BJP asorkar aphansi ning chethelo, nangrap vektha pusi Tadu Tissopi ahin pen choningrilo. Lapen ke komatne kerapji aning kehang abang do pulo tangte account number 744901005788 along le nanglo nangpi sitame chok pusi ningjepon.